Lalu pernah nak semua ninggalin tasalah cigarette porn ringtone raba. Nasi mak setting uji nasi mak ringtone ko dona ide muku gen mo. Entah kau nasi mak cigarette dona di man gen mo. Dingtang mah nasi mak cigarette dona gen mo. Nai girlfriend boyfriend, nai female nai best friend. Jadi example nanti angan best friend na musko pina he pini do ya kan aku ringtone ko dona mo. Ya kan aku save kau dah ya kanan dia bagian mo. Ya ringtone dia bagian. Ni muka jen gabur je kalau save kau dah boleh setting ni porn ringtone dia bagian mo. Ini angan je kan cigarette angan don gen angi female angi maggopa pa asimang jena bana asimang dona manggen mo girlfriend boyfriend takon na asimang cigarette dona di manggen mo ito ada ni mood ni sab ta ino jama masken je oh ai best friend call ka ba antani angi family call ka mo dia ching mas bi manggen mo ana asimang do screen kaina asimang phenken mo on sia mo ko gichen po mo na asimang dona phenken mo mai dia ching cigarette calling po dona manggen mo ai sekarang ba mo do gichen dira po anjing sekarang ba ino phone click agin mo jan anjing contact ciri angin mo one click kaina contact ciri angin dan anjing daw anjing select kain mo badan nangi family nangi friend best friend mo ada friend ko select kainga isak bro ko mo indo anga daw select kain mo ringtone select kain cigarette ringtone mo anjing scroll kaina kama sibak mo mai doa anjing lihat ke mandin mo anjing ina do anjing ino anjing nikinga mo ko sakachin nikinga contact ringtone ina mo ino anjing click kaina mo chino do click ajo do anjing kana ko select kana din ringtone ko select kana din on jen setting mobile dong achum ringtone ko select kana mo select kana din gendo do chino add ringtone ni set dong kama mo ko anjing select kana click kana add ringtone click kana da ino this week ni set dong mo this week ni set dong untuk select kat na dan anjing daw gana ko select katin mo nang bayar gana ko na select katin mo na simon daw gana ko select kabo simanis kagatingin mo ring ko select katin sima manna mo daw select kat mandok mo select kat mana daw sorry pera na simon daw salong apin kita mo na simon masih jana simon na komen kai sing achina ma aro da sel ni bit homatik ni kana simon na komen akan acha ini na simon jenjen gital leba mo ani youtube channel simon like kachina subscribe kachina aro share kachina mo ya da sel ni video dia asal ngogenan next video di wan tik dan dakan bawah